والذين يمشون على الأرض هونا, кху лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш берш бу уьш, тавадуӀ ерш бу уьш. ТавадуӀ хӀун ю? Оьрсийн маттахь скромность олу вай. Эсала стаг. И тавадуӀ хьаставалар АллахӀана хила дезаш ду. АллахӀ воцчунна ахь тавадуӀ йичи, АллахӀ воцчунна хьо эсалалла хьоьгахь гучуяьлчи, стаг осалалла долуш ю. Яъни АллахӀ дуьхьа доцуш эсалалла, иза осалалла ю. ХӀунда аьлча АллахӀ воцчунна хьеставалар. Амма АллахӀ шена цхьаьна хьаставелларг, шена муьтӀахь верг, шен цхьанне лайшна хьеставала а ца оьшуш, маьрша веш ву. Амма АллахӀана хьаста ца велча, Дала шен халкъашна хьаставалуьйту и стаг. АллахӀа чудиллина ду адаманна лай хилар. Аслан вай кхуллуш дуьйна лай бохуш долу хӀума Дала даг чудиллина вай. Дала шена хьо лай ма хилла, шен дерриге халкъаш паргӀат воккху, цхьана АллахӀана вай лай воцуш маьрша воккху. Амма АллахӀ Дела хьо лай ца хилчахь, кху дуьнен тӀехь цхьана шен халкъ, Дала хьанна вуьллу, цхьана кара вуьллу хьо. Цунах хьо лоллахь везаш, хьо лоллахь валлалц. СубхьаналМалик. Ма боккха къинхетам бу АллахӀ шен лайш вай дарна. Вайгахь дуй те хӀара куьцаш кхугахь дуьйцуш долу? الذين, уьш бу уьш, يمشون على الأرض هونا. Лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш берш бу уьш. Атта лелаш берш бу уьш. Яъни атта бохург ду. Нахана тӀехваьлла атта, иза шена атта лелаш бохург дац шуна кхузахь дерг. Нахана куралла еш воцуш, тӀехваьлла воцуш, Далла хьаставелла волуш, шен бусалба вежарех къинхетам беш волуш. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ЖахӀилаш, Ӏовдалчу наха, сонта стаг, шега цхьа хӀума аьлча, я шега цхьа хитӀаб дича, я шега цхьа къамел дича, я шена Ӏоттар йича, قالوا سلاما. Цара олу: «Салам». Яъни, цигахь лууш дерг хӀун ду? Хьайна вон дерг аьлча, вочунца дуьхьал ца олу боху. Яъни, кхузахь. إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ЖахӀил аьлча кхузахь мушрик юкъа воьлу, цига кафир юкъа воьлу. Шу Делан халкъ, шу уггар жахӀилш ма бу. АллахӀ ца вевзаш берш. СубхьаналМалик. Амма жахӀила цигахь шарт дац кхуза аятехь лууш дерг мушрик хилар, кафир хилар. Оцу хуьлуш ю жахӀил. Сонта стаг ву, боьха къамел деш стаг ву, тахана инзаре даьржина долу ма дуй. قالوا سلاما. Цара хьан аьллачунна тера дуьхьал ца олу цара. Уьш маьрша хуьлу, маьрша къамел до цара. Шайна хьан ма-дарра дуьхьал къамел ца до цара. ХӀора ӀаьгӀна ӀаьгӀинчунна дуьхьал ца хьеха и. ХӀора жӀаьло гӀалх мас олу, дуьхьал гӀалх ца боху цо. ЖӀаьла жӀаьла ду, цуьнан сифат лазим ду, цуьнгахь сецна куц ду гӀовба. Иза цо жӀаьлех Ӏехнера аьлла, хьо тӀаьхьа и доьшуш ма вац цуьнан жӀаьлех. Яъни, إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Шайга жахӀилш, сонта наха цхьа вон дерг шайга аьлча, вочунца дуьхьал бекхам ца бо цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан куьцашха ма хиллий иза, цуьнан сахьабашийн куьцашха ма хиллий иза. يمشون على الأرض هونا, лаьттахь паргӀат лелаш берш бара уьш. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь жуьгтичо цуьнгара декхар даьхнера юхалург цхьа хан тоьхна. И хан чекхъяла лаза йолуш жуьгти хьа а веана, новкъа хьавогӀуш волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀекхетта кач хьа а лаьцна, иштта оза а бина, Элчан, Ӏалайхиссалату, сийлахь кач, кхочу кач оза а бина: «Я Мухьаммад, шен декхар хьан ца ло ахь?» аьлла, тӀе мохь хьокхуш, кхечуьра хир и жуьгти. Цу уллехь лаьтташ волу Халид, радияллаху Ӏанху, цо шен тур озийра: «Я Мухьаммад, шега баккхийта хьо тӀе корта», аьлла. Цу стагана ма хаьа Халида бохуш дерг забаре доций, и кхеравархьама доций. Элчано, Ӏалайхиссалам, ишарехь шен белшах корта дӀакъаьстиний. Халида и аьлча Ӏадийра и жуьгти, Элчано боху, Ӏалайхиссалам: «ХӀай, хӀай, я Халид, хӀун леладо ахь? Шен декхар хьан деха веана ву-кх и стаг? Ахь аьлла йолуш йолу хан чекх ма ца яьлла, хӀай стаг? Вай шуна тоьхнарг цхьа хан ма яра, и хан дӀа а яьлла веана хьо. Делахь хьуна и оьшуш хилча, дӀалур ду-кх ша хьан декхар», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьа а деана, и декхар дӀалуш дара, и дӀалучу хенахь Халиде тӀедилла аьлла, совнах тӀедиллийтира. Я РасулаллахӀ, я кафир ма ву, мушрик ма ву, жуьгти. Хьо динан мостагӀа ма ву иза. Ахь муха ло цуьнан декхар дӀалучу хенахь, кхин оццул тӀе а диллина ахча муха долуьйту ахь, я РасулаллахӀ? Я Халид, ахь хьакъ доцуш кхеравар бахьана тӀедолуьйтуш ду ша. Хьакъ доцуш ахь и стаг кхераварна. Цу стага иман диллира. وحسن إسلامه. Дика а хилира цуьнан ислам. Жуьгтичо и ма диллира, Делан дин даржадарехь къахьоьгуш Делан некъахь дӀакхелхинчарах цхьа сахьаби ву иза, радияллаху Ӏанху. Хьовсийша элчано, Ӏалайхиссалам, лелош хилла муӀамала. إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. И ду-кх иза. Шен тӀекхетта кач озийча, ша оза а вина, бега а вина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лиъча Халидал ницкъ болуш ма ву, цунна тоха, юха ласто, цуьнга хӀу ала. ХӀан-хӀа. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта веана вац. إن كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо дог чӀогӀа шога хиллехьара, хьуна гондахь берш къехкар бара, я Мухьаммад. Иштта веана вацара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Къинхетаме вара иза массаьрца, бусулбачу, керстачу. Яъни, тӀом болчохь мостагӀашна эццахь кӀеда-мерзалла гайта меттиг яц иза. Амма мутлакъан долу декхар дӀалучохь муӀамалатехь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар кӀеда-мерза вара иза. И санна волу кхечу жахӀило шена Ӏоттарийча, ишарийча, قالوا سلاما, хаза хир долу куц ду иза.